Қайда барды? Банкоматқа. Іш хақын көсермегендер мекен, текшеріп келдім. Шунан, көсіргендер ме? Әйе. О, яқшы. Көп ме? Әр вақыттағыса. Әй. Мен біләмі? Мен ақса алғанда банкомат нендейлер үндер сығарайыны. Нендей үндар? Бір сөз менен еткенде, банкомат менің іш хақымдан гүлі шекілі. Қан басымы елдің нормала. Аллаға шүкір. Дарударды қабыл етуде тағы бір казына давам етегіз. Қазір көздеріңізді текшеріп қарайық. Бұна шының менен оң көзіңізді басыңыз. Бұнда қарағым, мен ненде қарысты көргенім? Доктор, һез қайда ол? Күз алдыңа келтірәһеңме, Алмас? Мин әлі журналда бір мәқалә оқыным. Һәм күңелдә шундай түйін қалды. Ненде мәқалә? Һабын микробтарды өлтірә дигән. Әнеме нақсар? Меніңсе біздің тұрмышыбызда хавын болуы бигерәк тә һәйбәт. Не дегәндә, тазалык, һаулык негезе. Мин уның тураһында түгел. Бына күз алдыңа килтерәһеңме? Һабын микробтарды өлтерә. Әйтәйек, бына яшәп яталар икән минең кулымда микробтар. Уларның гаиләһе, дуслары, балалары бар. Улар уйнай, шатлана, тормыштан ләззәтләнә. Һәм ниндидер бер һабын килә дә уларны үлтерә. Нисектер моңһыу булып китә. Шулай етіп, Гүлнара Киняғұлова һеҙҙең характеристика бик һәйбәт. Ләкин һеҙҙең анкетала ниндәй университет тамамлауығыҙ яҙылмаған. Һеҙҙең медицина буйынса белемегеҙ бармы? Ҡыҙғанысҡа ҡаршы юҡ шул. Улай булғас, мин һеҙҙе нисек итеп эшкә алайым? Бының өсөн ныҡлы дәлилдәр кәрәк. Ныҡлы дәлилдәр бар ул? Ниндәй? Беләһегеҙме? Минең почеркым иҫ насар. Бына шәп. Мин һеҙҙе сынлап та алырмын буғайын. Рәхмәт. Миңә бөгөндән үк шәфҡәт туташы кәрәк. 30,000 тора. Эй, матур әйберҙәр һәр ваҡыт тейерлек, ҡиммәт була. Эх, минең самолет һатып алырлык аҡсам булһын ине ул. Самолет һиңә, ни бысағымы? Самолеты миңә кәрәкмәй. Миңә шул хәтлем аҡсаһы кәрәк. Градусникты бирегеҙ әле. Алығыҙ. Шәп! Һеҙҙең температураһы 36,6.
Бына безгә тап ошондай температура менән кешеләр кәрәк тә. Ә ни өсөн? Градусниктар тикшерерсең. Психологтар әйтүенсә, гашыйктар әз ашай һәм әз йоклай диләр. Шуннан, нимә дип әйтергә уйлайһың? Мин үземнең эшемә гашык шикелле. Тап шулай. Әйдә, төшкә аш ишмәләйек. Әйе? Проекционный аппарат предназначен для получения на экране действительного увеличения изображения предмета. Сағат. Ого! Сағат ертеңгі 5 болып кеткен. Таң, зинһар күтіп тұр, немет әлі ятманымда. Таң, зинһар. Минең асуымды құптыра. Нимә оҡшамай? Минеңсә бик тәмле. Мине бесәйдің адығын шулай дип әдәпһеҙ атаудары йәнемә тейә. Бесәй аҙығының ни ҡыҫылышы бар мында? Минең иң асыуҙы килтергәне шул. Бесәйем өйҙә уян итенән рагу ашай. Ә мин бында тиҙ бешерә торған доширак менән тамаҡ туйҙырам. Бының менән бәхәсләшеп булмай. Ә шулай да тәмле. Һаумыһығыҙ, доктор. Һаумыһығыҙ. Шәрифа. Мин һеҙҙе тыңлайым. Беләһегеҙме, доктор? Мин армияға барырға ҡарар иттем. Армияға. Ә нимә? Институттан ҡыуҙылармы ни? Юҡ. Әлегә. Аңлашыла. Ҡайҙа хеҙмәт итергә уйлайһың инде? Минең осоусы булғым килә. Осоусы. Осоусылар ғәскәренә һине алмаясаҡтар, Шәрипов. Нишлә? Һинең ҡан баҫымың юғары. Тимәк, тырышыуың бушҡа. Ярай. Улайһа мин ПВО-ға, һауа һаҡлау ғәскәрҙәренә барам. Һауа һаҡлау ғәскәрҙәренә ни өсөн? Әгәр дә мин осмайым икән, тимәк бер кем дә осмаясаҡ. Ах, Шәрипов, Шәрипов. Алмаз, ә һинең йөрөгән ҡыҙың менән хәлдәр нисек? Беҙ уның менән ташлаштыҡ. Ғәфү ит, белмәгәйнем. Ни өсөн ташлаштығыҙ һуң? Эй, беҙ уның менән бер тапҡыр ныҡ ҡына итеп талашҡайныҡ. Ни өсөн икәнен хәҙер хәтерләмәйем. Ул миңә, һин мине яратмайһың ти. Ә мин уға, юҡ, киреһенсә, мин һине ныҡ итеп яратам, Әлиә, тип. Ә ул нимә? Нимә? Ул бит Римма.